Mia thangnai horo je Tripura mothani Dipankar Demano erang nogo thangai police rok mitlen thangka hingkai tei obono kha khamlaijak Tripura sarak tabuk lama kasolaijak hingkai tei oro thangai manjakha sat porosmit debarma phaidi hingkai chungnai legano Nadi mi horthanayo sini khoroksa takuk without evidence bono Haldipura five police romtlang phakya bini mungoi kono amo hakai ekdom tamni legal kono amo hakai FIR bokori ko bakin bini eye evidence amo hai kono kore bono Haldipura bin nong niti tlangka sung law ni against ya sung law no believe khlayo kintu ang sanamu samakai mose lai thangnai 3rd of April ani je noganani board office je part office ani se rok ajagao board office borok je meeting khlaiani ba nijini board center bahai sabnani amo bagai ajaga tongi tomon jorabo ani khot bai thang ani buphayong je BJP ni gundarok bai talkao silai suljaka amon legete khoroksa awan angphengno bobo silai surjaka amon pore bongno silai surboi sarfung silai kokha sarfung silai komoni baklap sini SDU phakya additional SP phakya borok khot bong yak bai silai baklap je komoni je bullet ni baklap rok borok langthanga aboni pore ang FIR khlaikya je ajagabo involved tongo je culprit ba bong bagai sing mane FIR khlaikya kintu tini 3rd of April ni hoite tini 19 April ni tongo kintu kono amo haike action na jagya o borok tini bo ang tini bo nugoi phebong no borok khule am haike gologai tongo jedino election dino borok amake golai tongo kintu ani sanamu jamakai mo Tripura rajyoni law and order ki শুধু BJP roni sibini gulam khai tongsinai law and order ki BJP ni bagoi simino sini am jantar ni bagai kun law and order purikha abon sanamu jungo sini tinini demand mono tongnai mia hol lai thangnayo sini je takok Dipankar je romjakmani bono phirna nangnai abon pore ani nogo je ani buphaying songupro ani board office je hamla khane rok borok no romnani nangnai jodi romya hangakai mo road block tini musubai thanglak khana pura entire asram bari sung shutdown kharinai sung khana block kharinai por total block tino suri route mis block khlayo khana entire sini asram bari o kono phano solik lakaisi abon sarmu sungo sung believe khlayo haisi law and order sung believe khlayo kintu kaisa side ngoi samungta khlaitun tabuk je nugoi tomani je law and order je samungkhano BJP ni ngoi samungkhai tongo Tripura mo tharok FIR khemani kono action na jagya kintu mia lai thangnayo je Dipankar Demong jakha bini moi kono FIR si kriko sung khramani tabuk bin mungai FIR si tongo nei sini champar PSO so aborok sung acceptable ya sung abono accept khlaya jodi sini Dipankar takok bo jodi yoga hangkai road block stop bangla road block pore pura totally khana shutdown nangnai sudo asram bari usmiya Ramchandra ka to same case no aba hangkai romka tini nibisingo sung abo jodi justice mai hangkai khana Ramchandra Ghat and asram bari totally shutdown nangnai totally shutdown tabu sudara nai mathano phaichor sokbai garwa nai mathang bodro phaika phaibano takso bode sing kumai sing kuna conversation ba kuna talk nya ko borok jesman sai dongthun sungo kok ba sungabono sungko ya singkai sing result nango sini je tako Dipankar romjangmani bo yokmen nangnai plus an nogo je hamla khaine rok an buphaying sono je hamla khaine rok bongno lomne nangnai abong yesara sinmo thaboi tongya tebo mo tini chikonsa si mo kaisa demo si chikonsa mon saite birat kotor khojlaifan cholimanu chini asram bariwo sar mi abo BJP ni মন্ত্রী বা kobangma neta rok phaimani yaklo no nongni borok rob romjaka honi jorabo abo ki borok ni dagi mungda kalaikana nongle bawa hiwan esli ngai mano tambai he kaisa BJP ni minister phaijong ka bo pressure pandi klang thamano wani SDU SP rongno bo sai klang mano bongno jiski man rom ni noi kintu BJP ni minister phai sabake swini rong nai an nogo fire khaijangmani an buphaying silai surjangmani abone he kono judgment kuroi so sungabon kono toilet khaigra sing mo musubai paikla sini borok yo yakhai ponto ani nogo eres khane borok rom jesu ponto mo road block kini chikon saisi mo bo jaga thang sogoino nugnai abon jora tongko sini borok je rom tlang jangnai bonok thiok dinai nengthun plus an nogo je hamla khane rok borok no eres khaine nengthun so abo jodi khlaigai sin mono solution phanai without abo jodi khlaigai kono solution phaigla hambai